Tere tulemast meie saatesse. Õues on puud juba lehed maha langetanud ja lumi on juba maas. Aga päkapikud käivad ka, aga lapsed, olge teie head. Palun. Tere, te olete tulnud. Võta või jätasse. Mis me võtame? Mis kõik võtame? Mustikad. Võtame jätta pealkiri oli mustikad. Ja magusad. Ja magusad maasikad. Ja hauinaks, kes võidab selle võtame jätta saate mängu oli, mis sa nüüd? Kirs. Kirsipuu ühesõnaga. Ja registreerida saab ennast kodulehel võtta või jätta marja.com.